Nie, dają małny. Tak? Tak, to najlepsze. No. Tak widzisz, jakie klawy musi być. No. Śpiewaj, niečo powiedz, čo bude. Zaspievať Andy Buči Mária Biela. No, no choď tam, ja zaptam. Takže 3, 2, 1. Počkaj. Ty zdal zle tempo, čo si sa bláznil? Spiev, no, Čakajte, choď. daj to hlas. To sa nedá, nejde. Andy Buči Mária Biela. I on to za tu žád, on vadila dnes. Everywhere so still, nečí píle, jo vali, hande za ty čáry vali, i tady, jo vali, byla so stila, díval. Joba, Jo, čo si urobil? hande za ty čáry vali, i tady, Daj, o malé, čigalo, Takže toto je taká nacvička. Si nacvičujeme, budeme muzikanti asi. Takže teraz si nacvičujeme. idem spievať bez Taká cvička. Teraz ideme zahrať cvičku. Idem spievať besa, zapni to. Besa, i kude besa. I počipe. Kaze toto bolo všetko, Nie, ešte. čo som zaspieval túto A teraz idem ja. Takže teraz ideme zahrať Plačo mi povedal syn. Dobre. Ale zapni si mikrofón. No choď. Ja zapnem styl, neboj sa. No. Spievaj. Plačo mi povedal synu. Toto mi zahraješ, až bude polemať. Zahrajem si, zaspívam si, ja četím. Plačo mi povedal synu, toto mi zahraješ, Lebo veďba. zahrajem si, zaspívam Bandier, otec môj. Jopa. Počkajte chvíľu, idem si pre jeden mikrofón. Budeme fajn. Dobre, ale potom musíš držať mikrofón. Toto. Deto. Hej! A ty mi piješ olej, oleja. Toto bol. Mama, Vyklopávačky. niekto tu bol a odišiel. Nego si robiť piču na tebe. Vyklopal na okno. A ja som neotvoril. Neviem, kto to bol. Chodeš? Ja mi poviem, počkaj. A zase kosa. Dovolkol. Nerobí ti na dobre? Do piče. To sa zlákla. To mám jebe. Ale kričal. Ešte ma budú lákať.
A to wykina, nie? Musím. No, roboty turisty sa... Albo jak to się Poczekaj, Maciu. No, tu perybabku sprawisz? Ty prelał. Perybabku sprawisz. Jasne, że chłopa ukoł. A minę. No poj. Zaверси. Wiesz, on mi... Ja tuto. Že ideme na to, teraz idem ja, nie? Či ty? Nie, teraz ja, ty spievaš. Ja, lebo som vypol. Ja. Nie, ja chcem teraz. A ty mu držíš za Dobre. mikrofón. Musíš. Ako mám držať aj mikrofón aj hrať. A ty ešte raz. O mane, takto a hrať. Otec môj. No, tak. Počkaj, musím Čakajte, museli sme za... chvíľu, hento. Nevadí. To sa stáva. Musím si zapnúť. To zapne si mikrofón. A to mi povedal si vy. A to mi zalaje. Čo vieš také? A to mi povedal. Povedal si. Takže teraz ideme hrať. No, poďme. A to mi povedal si vy. A to mi zalaje. A to mi povedal. Zarajem si Zaspiewa ty jeden tvoj. Jopa. Posledná pesnička. Teraz dlho. Dávaj hneď. Takže toto je posledná pesnička, takže ahojte.